Guys, niphi mna nechomi yam siskema umfana because we wanted imali yobana siye ku-recess. Yizani kweli kuqala ndinibaliseni. Mamelani ke. So this is 2024. Anyways, molweni, hopefully ni right. Hopefully ni bahle njengam njengesinole zam. Anyways, guys, this is 2020. This is year 2022. Ndiyathanda ubalisa ke mna ke even though ndingekho good in storytelling, but kaloku sana iindaba zam mazigcwale kuni. Ndifuna nizazi nindijaje futhi nje menihleli nje nindijaje. Adlala ndiyandithanda. Anyways, guys, ku-2022 guys, I think sise-res. So me and my friend sasihlala eLaboria, umuntu oyazi eLaboria ofuna NMU uzawuyazi eLaboria. So sihlala eLaboria ke guys, ndibnechomi yam, we are friends, right? So ichomi yam is literally dating this guy, yabo, but umfana wayechatile, yabo, dating this guy and simbiza ngoba ngumfana wemoto, yabo. So umfana bane nceda there and there wethu singaphelelwa sisishebo during the month. So yeah nje unjalo nje, yabo. So okay guys, kuzofika recess. I think it was a week or a few days kufika recess. So qala ndiphiwe imali ngumakhulu, yabo, for ba ndigoduke asawunyele mpukane chini. Ndiphiwe imali ngumakhulu for ba ndigoduke, yabo, because nanditshilo ndathi sivala ngemini ethile sis. Sivala ngemini ethile. So umakhulu was like, okay, andifakele imali, yabo. I think it was before ba siphe NSFAS. Sana sayiqosha nechomi yam because kaloku sana asizungatyi amapheli ka-KFC thina, asizunga-enjoy moment, asizunga-enjoy life, yabo. So ngiqoma wethu sayikhavarisha xa kufika u-NSFAS. Nyani ke siqosha imali, ndingathengi itikiti ndingathini, siqosha imali nomhlobo. Hey, isandidinga ngelempukane. Siqosha imali nomhlobo. Nyani ke, hayi ke usenele xesha uba kupeyi u-NSFAS. Hayi sipeyi u-NSFAS. Hayi ke sithatha isigqibo nomhlobo sithi chomzana siyikwandawo masidle imali le, masitye imali, asizuba broke kaloku, asizungatyi imali wethu sibe sisiya like iyafana iveki wethu izaba ncinci uba sibe sigodukile and ke ngoku chomi yambheke eKapa mna mpe elalini. So uyabo, so masifike sihlale erese ba thina sogoduka ngerecess enkulu, yabo. Athi ke uchomi sivumelane ngaloo nto, sibhuqa imali sitile, hayi ke ntrakabawo senze shopping kumnandi, sitye izikhuntyu zika-NSFAS, never sure ziphele ke okay, zingapheli nje wethu simane sizitye then ziphele. Xa ziphelile sisishiyeke nesenti wethu. Ichomi yam ifumana i-call ekuseni, aze kum ekuseni ngenye imini nqongoze mhlobo sana, cousins zam zithi they have a birthday party, yabo. So I can't miss that because kaloku sana, yabo, kuba mnandi pha, yabo, badibana bezi-cousins, like bezi-cousins, yabo, ii-cousins zakhe caba almost bonke baseKapa. So bayadibana nama kwezinye indawo, badibane kube mnandi beyiloo nto, yabo. So uchomi ke ngoku ufascinated, ufuna ukuya, yabo. But ke ndiqonda uba unotshe mpotozelawo awundishiyi apha zana, undishiya nabani apha, undishiya apha ndibroke ndedwa. Uyandazi uba kanti ndithanda upheka, nguyeke umntu wayepheka like apheka ukutya okumnandi, yabo. Nguye umntu wayepheka ukutya okumnandi and yabo. So mna I'm not good. Sada mna ndangoqala utya iqanda nerice, ndangoqala utya iqanda nophokoqo, yabo, because I can't cook. Like I can cook, but I can cook for myself. Nabanye abantu nje abaku-enjoyayo ukutya kwam. Otherwise, yena wayepheka guys, wayepheka ubuphekile i-chicken liver, guys, wayepheka kamnandi laa ntombazana, yabo. So mna friend obukela uYouTube uze ndipheke. Mna ndibukele uba, yabo, process ithini. Sure ke guys, le nto uze ke umhlobo nyani athi chomi sizothini sana, yabo. But ke ke wena i-chance uba icele kuba imali ayinikwe, mna sendinikiwe ngumakhulu, so sekuyindaba ingam apha, yabo. And nee-cousins zakhe zithe zinangxaki yomnika uba kanamali bazombhatalela iteksi azi. Sure ndim ingxa ndatshomi yadlala, awundishiyi apha. Hayi awundishiyi apha sisi wam, bona uba uzothini. Hayi sahlala notshomi sana, sitya amathambo engqondo uba sizokwenza njani uze ke ndibe kanti siyagoduka, yabo, because xa igoduka nam funeke ndigoduke. Sure was like chomi mandicele bandinike nale mali bendizobuya ngayo, ukhwele then sihambe siye kule party sobabini. Ndathi no ma babe, andizokwazi yakho wenu mna, andizokwazi yakho wenu, yabo.
So I was like, okay, ungathatha ke mandifuna imali banike imali izoyi-2 yabo. So eyobuya neyoya ukhwele ugoduke ndithi mna eyobuya ndizayithatha phi eyobani mabuye yabo. Wena uzonikwa imali leyo yobuya neyogoduka then unike mna then uthathe iyi-1 then uyizame sokowena. Mna eyobuya ndizayithatha because ndiyityile mna imali yabo. Ayisana kucaba hayi ke sana ayidibani into yobana masilinde imali kubo. Athi okay masikhangele umfana, but umfana guys umfana wakhe ke lo mfana wemoto wayesemfazini, so obviously akazukwazi ukuphendula ifowuni, akazukwazi ukuphendula xa kucelwa imali yabo. So sikulo situation yalo mfana usemfazini because la mfana wayezodala wethu yabo, but wayengadali njani wethu, wayedala kakuphela inyanga la mfana. So siqona sizothini na, like sizothini na, asazi uba sizothini. Sihlale ke sana chomi uyafuna uhamba and uyafuna and she's trying by all means ba sizame ba asiyame but akazongishiya apha. Uyazama non-convince ba chomi sakhaleze ndibuye sahlala i-2 days ndibuye ndithi chomi uzongishiya apha mna ndifuna uba nawe every day. Mandithi ndivuka ngo-6 ndiyonqonqoza eromeni yakubo ukhona, mandithi late yabo uba ndifuna uye rooftop mandiyokuthatha siye rooftop because imali siyitye sobabini ngethemba uba asiyindawo. Sure ke guys, yayilo situation sahlala. Sure hayi ke utsho phina afike ekuseni tyolokudu mhlobo ndithi mna athi ba ndicinga bana sindithi kulo mfana ndimithi yabo masicele masithi lo girl uAnezo Anezo yemithi ke Pirates. Athi masambe cela Anezo asenze i-pregnancy test sithumelele lo mfana. Obviously lo mfana uzondibana manenze abortion yabo bese lo akazovumba umfazi wakhe. Sure ke sana ndithi okay, that's a brilliant idea. Brilliant idea. Silentuza nalo chomi yam sihambe ke siye kuAnezo chomi, this is the case man, sicela usenze i-pregnancy test. Anezo was like, say no more, is that a pregnancy test? I'll take pregnancy testing. Sani kuAnezo wenza sathumela umfana via WhatsApp. Hayi ke sana saphela i-hours umfana engaphenduli, yaphela usuku umfana engaphenduli. Ngengomso sacinga nye icebo saqoma okay noba mhlawumbi inoba not that umbrokile man because yathika kabini but akaphenduli yabo. Siqona sizothini sathi masithi email because caba ifone yakhe ke like i-emails zakho uzichecka oko masisend email. Twadle email sends attachments, attach a picture sathumela. Fine guys, akuphele hour mfana wakhwela emnxebeni. What type of baby ndoni yabo? Baby nimithi no barely like it Lilisa over the phone. What type of your baby? Okay, Suara, I'll take care of you and the baby. Hi bo. Lovana. Also was softy. Also mfana so indona esikuyena. Phambene. Makanzi kwenza abortion apha manje ufuna abortion thina. Washo mfana, no baby, I'll take care of you and the baby. Don't worry, I'm solila. No. Ndizabuya ndizokhaleza ndibuye. Bezobuya ngo Friday, but it's fine. Ndizodrive Tuesday yabo. Ndize sizothetha ngalento sulila I'll take care of you. Ndiyakuthanda guys. Umfana wasuke wasoft, umfana wasuke wabilave davi, wathanda ichomi yam sana. Sifuna uthandwa thina, sifuna imali, sifuna umuntu uthandwa ayoko. Sifuna imali, makhopha imali kwenza abortion afrap dana apha. Yabo wafona wathi chomi baby ndizothina ekhaya. Wathi no baby, it's fine. Like it's fine. Sizothetha baby ndibuya ndilinde ndibuya. Okay sure chomi yam sana. Kwadrotshwa ifone. Oh guys, xesha liphelile ndibuye no part 2. We faked pregnancy to get money for abortion. I feel like lento story time ifuna umuntu onganqaniyo because sana iyonqanisa. Anyways guys, yanizama bonge story time cela nithenge inwele zami. Anyways guys, here is the part 2 of the story, ne? So sure ke lo mfana abe esitsho ke on the call ba uzomoya umntana, like uzaba webo babini chomi yam nomntana, so magama engamkhathazi lento, like ukhona for whatsoever, like makangawari and so umfana guys uzama ukwenza ichomi yam ba ifile kamandi yabo ba okay uzoba there for umntana.
For us, that's not the case. That's not the case. Thina sifuna imali. Umuntu makasuggest i-abortion phela mfana guys wazanga yena oya when it come kwinto edibene ne-abortion. Waye like uzokondla umntana wakhe and ke ngoku uzokondla nechomi yami like uzoba webo babini nechomi yami. Sure. Siqonda sana ayizusebenza lento. Okay, fine. Athi uchomi ba. Okay, uchomi sana asheke eMarker then banze ba drop i-call. Sithi uchomi sana masize no plan B because sana lo mfana ingathi akayicingi lento besicinga uzayicinga since echadile because lo mfana uyabonakala uba ngumuntu omthanda umfazi wakhe ngumuntu esena ifamily yakhe so angumuntu onodafumela into ezinjalo like yabo ezinophihliza umtshado wakhe. Sure, siqona ndithi chomi icebo lam lithi phinda uzame lo mfana. Phinda masifonele lo mfana umxelele ba wena awufuni mntana endinako wena ke ngoku that's gonna be ihlazo and abazoyi-accepta kowena kusindisiwe so abazokwazi uba wena umithe especially umithele umuntu otshatileyo, you understand, and ngoku uzawufuneka usiwe so izawuba lihlazo wena you can't stand that yabo and ke ngoku that will be your first child and ke ngoku awuzokwazi umithela umuntu osele enefamily yakhe yabo izawuba ngathi wena like kuzoba kuningi like igama lakho nje lizaba wrong and especially le family yakho so wena the only thing ofuna uyenza ngoku kukhupha isisu yabo and if lo mfana mhlambi akazingeni indaba yokhupha isisu veske umxelele like ungamcingi umxelele ba uzozamela imali but isisu uzosikhupha noba wenze njani yabo bumazisa nje athi uchomi okay ayike sifone ayibanjwa ke phone as usual lento sithi masikhwela ke sikhwele ku-email like busy ngiyabhala sibhala lento besigqiba ithetha fine sent thumela umfana sahlala after 4 hours wagaleleka umfana ba hayibo wami into ufuna uyenza soze like wabe ethetha wethi eqeqanisa umfana ba hayi abayenziwa loo nto mina soze nenzelwe loo nto umntanami umntanami anyways sizayibona uba sizayifikarisha out uba sizothini no nabo abe eshawutisa yabo wabe uchomi ke ngoku abe nochomi sesimtheni mthi people sesitiphene ba xa ebuya mhlawumbe umxelele ba like you can't stand that it's fine if uyazikhupha makazikhuphe yabo okanye kuphele relationship whatsoever. Sure ke guys hayi ke wabe thetha kumfana ba awusoze ukhupha umntanami ntenza moya musumntana izofika idlule bazo understand baze like guys wayenza lula la mfana hayi ke uchomi bezethetha after a call wathi ndithanda uzokwazi so ndizasikhupha it's fine if you awufuna bayipati ukhupha isiso okanye awufuna undinceda ukhupha isiso then that's fine wena ibangathi khange nokuxelela lento it's fine. Like mfana wabe elapha wathoma wamadrop ifone sure like mfana bane phone nani mangayibambi skele misindim that phofu naye like say plan guys lento is like ba wayenziswa ndim iplan ezenayo nizange ndize nala plan but ke wasendi supporting system hayi guys mfana wasofona futhi wabe seyibamba ke ngoku wathi mfana okay ekuseni ndizofika apho ndizoba sendleleni ndizokhwela driver ebusuku ndizofika apho ekuseni so that sithethe ngalento yabo sathi okay nyani ke mfana salala nyani mfana wavuka guys i-research seyiqalile ke ngoku le process yethu research seyiqalile ngoku si desperate sifuna uhamba wafika umfana ekuseni uhamba kuchomi hayi ke saqala sathiphana nochomi ba okay yabo if ever uthi yabo nyani afika umfana nyani xaba umfana ke uyacangeka wathi uchomi asami yabo mfana ke wathi okay it's fine ngizokusa wathi umfana okay ngicela nizothini khangela indawo noba ikhangele online yabo ozokwenza kuyo lento yakho then unixelele bayithini into mna ndizokuthatha nokusi sathi ke nako okay wathi ke nake okay mazenisithi sathi ke nake wake nako okay baba wathi ba uzothini uzondikhapha uzongenisa apho wathi azongenisa ndizokudropa then ndiphinde ndizokuthatha if necessary sure wahamba ke mfana wahamba bugirl wabuya nixelela istory sathi okay masimlinde simxelela ke sangena online sakhangela safumana enye inamba lelo yayisendonto leyana mani but yayisibhedlele senza yeyinto i-private nto nenza i-abortion sajonga pha salento safumana satexta kuWhatsApp ke sanika i-quotation sathumela umfana i-screenshot umfana ke wafumana I think it was 3 point something yonke because kukhona i-consultation and whatever so sathumela i-screenshot
umfana wathi umfana okay uzofika. Hayi wafika umfana phaya emaxesheni noma wapha ngo-12. Wafika umfana wathi utshomi akazukwazi uhamba yedwa, so ucela uhamba nami, yabo. Akazukwazi uhamba, akazukwazi uhlala yedwa phaya. Wathi umfana okay, wasikhoza umfana wasisa wayosibeka. Sure. Fine, umfana shem wasilinde egeyithini. Guys, umfana wahamba wasilinde uba masingene. Siqonda uba wabe nemali eyithumele ke over elentuzeni because wathi utshomi akaphathi ikhadi wamthumelela imali. Guys, umfana wame egeyithini. Yho, saqonda hayi ke ngoku. Hayi ke ngoku. Ngoma egeyithini umfana esangena sana. Okay, utshomi wangeniswa, yabo. Mna ndangeniswa e-waiting room, utshomi abengeniswa. Aba wayeselinde uthetha ke consultation whatsoever. But wangeniswa utshomi but engekabhatali. Ingathi wayelinde uba azochaza uba wenza ndena abhatale then alinde, yabo. So qha ngoku ikhadi sibalisa sishiya kum, yabo. If ever iyakhawuleza iprocess uzofuneka eze kum. Sure. Ndabona imoto ihambile. Hayi ke yathi imoto sithi vru, ndalinda nje umzuzu oyi-1 ndamteksta ndathi utshomi iphuma. Ndathi iphuma hayi ndabona ithike kabini ndamfowunela wabe sengena kuWhatsApp ndathi iphuma. Hayi ke wabe sithi gqi utshomi saphuma. Guys, saphuma zange sithini pha. Andimazi uba wathini, zange ndimbuze uba uthini but zange sitsho uba siyaphi. Saphuma sanringa gquma kodwa saya ngangospa ukufutshane sa-operation siqumula mfana sifuna ubudganisela apha. Sa-operation guys sakhwela sayotsho ereza. Hayi ke ereza safike sacinga ngale mali. Oh wethu umele yi-4 mfana, umele yi-4K mfana. Sacinga uba sothini guys, sabhukisha amatikiti. Sama sothenga into esishota ngazo, sathenga some outfit nyana, into esishota ngazo. I remember nenza nee-nails because yena ngumntu othanda izinto kangako, yabo. Mna nenza ii-nails but yena wathenga iimpahla ezininzi. Salentuza guys, sahlala phaya exesheni sateksi umfana xelela uba okay mna ndibuyile, utshomi samshiye phana yabo. Ngathi efowunini akazofumaneka. Utshomi acima ifowuni, nathi efowunini akazofumaneka because ifowuni yakhe icimile. So mna ndibuyile ndizambhathela itshaji exesheni xa ndikwazi phinde ndiye phaa. Wathi kumfana okay, waba utshomi ndinike inamba kamfana. Wathi umfana okay akho ngxaki, ndixelele xa yonke into irayithi ndizomlanda. Sure guys, sahla saphinde safowuna. I think safowuna phaa ekuseni. Safowuna uba hayi siye sabuya besingena utshomi bengena airtime, yabo. So sesa-operation sabuya but sisafe wathi utsho but sabe sisitsho ke uba wabe sithi utshomi uba akakho right, yabo. Abiyiloo nto ke guys, but sabe sewine kanjalo izikhuntyu. But zange iphele shebe i-relationship katshomi, iyaqhubeka i-relationship yetshomi nomfana. Zange iphele but umfana ke samskim uloo hlobo but yade yaphela sekukudala but zange iphele laa mzuzu. Anyways, so guys, yayilo set up for it thina. Anyways, yeah guys, but so I don't know opinion ndiyenze man. Hayi andisoze that's too low. Like i-process kuyadika uxoka man, like kuyadika ufuna ubomi bokuxoka but ke ayiloo nto. Anyways guys, cela nithenge inwele kum. 8 inches lona guys, u-STD. Andiyazi uba ndingandibonisa njani ibhek isandla because ndiyiphethe ngesandla ifowuni. Good noyi ngu-STD man, good-double drawn, yabo. 550 right guys, available immediately ke sandla. Ndimthola apha entloko, available immediately. Ungazifumanela iinwele zakho, yabo, then ube on. Ndinthanda down man. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. It seems like it's a thing lento yokuthi mantombazana aqole bafana nge-pregnancy, umuntu athi ukhulelwe just because ufuna imali ye-AB ke sana. Nangisesococa naye story sakhe. Do comment what you think wena down on the comment section. Usho ukuthi wena sithini sakho story. Mina nawe siyibonana next time. I'm signing out. So goodbye.